Everyone has been in search for answers throughout decades, throughout millenniums, ukuthi ngingubani. If I would ask one of you here ukuthi, "Who are you?" Umuntu uzothi, "My name is Happy," example, Nsemi. And that would be, what is your name? Because if I ask you who you are, I want to know ukuthi kahle kahle wena uwubani. You would go even to an extent of telling me ukuthi uhlala kuphi, wazala ubani, because the question yokuthi who I am or who are you i-vague, ayikho clear. And this question, if one could discover the answer for each and every one of us, it would save us from a lot of things. And the second question yokuthi why am I here would save us, mamfundisi, from a lot of things like ukuthi umuntu kumele alandwe kuma drugs, would save us from a lot of things ukuthi intombazane ingasazazi ukuthi iwubani noma umfana angasazazi ukuthi ubani. But today I want us to dwell on who you are. As I am talking, I want this question to continue popping in your heads, especially the matriculants, ukuthi who am I? Ngingubani? And why am I here? Ngizokwenzani? Because everything ekhona, it has a name. And we can tell ukuthi le yini. And we can also answer ukuthi injongo yalento eyani. Because if I have a phone, without question, when you look at it, you would know ukuthi, no, this is a phone. And you would also tell me i-purpose ye-phone, noma injongo ye-phone, uthi kimi, i-phone, it's for calls, it's for social media, it's for everything. If I would ask you, What is this?" we would be quick to answer ukuthi it's a keyboard. And we would also know what is it for. But into ebuhlungu ukuthi thina, who are above things, we don't know who we are. You are seated there, you don't know who you are. And you don't know why you are here. You don't know why you are here. I-matric, it is just a stage. It's not the end. It's not the beginning. Hallelujah. So I want us to go to the Word of God before I lose my flow. Amen. We're going to read Jeremiah chapter 1, verse 1 to verse 5. And we're going to read Ecclesiastes chapter 9, verse 10, from verse 10 to verse 11. Jeremiah chapter 1. These are the words of Jeremiah, son of Hilkiah, one of the priests from the town of Anathoth in the land of Benjamin. The Lord first gave messages to Jeremiah during the 13th year of the reign of Josiah, son of Amon, king of Judah. The Lord's message continued throughout the reign of King Jehoiakim, Josiah's son, until the 11th year of the reign of King Zedekiah, another of Josiah's sons. In August of the 11th year the people of Jerusalem were taken away as captives. Verse 4. The Lord gave me this message: I knew you before I formed you in your mother's womb. Before you were born, I set you apart and appointed you as my prophet to the nations. Hallelujah. So la sifunda khona, hallelujah, it tells us ukuthi God is speaking to Jeremiah. And Jeremiah, he is in a time that was not easy. He was bekaphila esikhathini of destruction. If we were to say, put it in our context namhlanje, we would say bekaphila esikhathini njengani nibizwa ama 2000. Everything is just out there for you. So Jeremiah, when God spoke to him, the Bible tells us ukuthi, number one, it tells us ukuthi bekakuphi. And it tells us ukuthi wazala ubani and everything that we have read in the scriptures. And what I love about what God is saying to him, uthi ngakwazi before you were even formed in your mother's womb. Meaning ukuthi your life existed before you were even conceived in your mother's womb. Meaning ukuthi i-connection yakho. on who you are exists in eternity, not just in connection with your parents, not just in connection with your family, not just in connection of la wazalelwa khona. Your connection comes from eternity. It comes from God. Hallelujah. Amen. So who we are is connected to the Lord, is connected to eternity. It's connected to God. So our searching of who we are must begin with God. Because when we read verse 5, it tells us, I knew you before you were formed in your mother's womb. Hallelujah. So usually when you would go to your parent and ask them, ukuthi ngingubani, bazokutshela ngokuthi umkhulu wakho, ukhokho wakho ubani, kanjalo kanjalo. But the scriptures are revealing to us ukuthi our connection nokuthi siwubani, they move beyond ukuthi sazalelwa kuphi, sazalela ubani, sazalwa ubani. Hallelujah. Hallelujah. Amen. So our identity is in God. And I know ukuthi njengoba nihleli la, you are not very excited because you are still waiting for the day of your results. And I want to say this to you, ukuthi may your results will never define who you are. And this stage, so ukuthi you are a matriculant, must never define who you are. Whatever results that you get, that's not you. It's something that you were doing or busy with in your journey of life. So I know ukuthi some of you will be discouraged January. Mekuphuma ama results. Some of you were hoping for distinctions. Uthole ukuthi you got 1, some got 4, some got none. Omunye uthole abo level 4, omunye uthole higher certificate, omunye uzothola diploma, omunye athole degree. And those things or that level of your attainment must not describe who you are. Because immediately when you allow those things ukuthi zikudefine ukuthi ubani, that is why uzothola ukuthi ubani bani kuthiwa akahambanga kahle ka-matric and they hanged themselves. They are going through depression. Uthole umuntu beka right, athanda uNkulunkulu, but after matric sekayaphuza. Umuntu after matric sekayabhema. Why? Because you don't know who you are. And today I want to challenge you ukuthi continue in the Lord to find umuntu owuye. The Bible says in Genesis 1:26, God said, let us make man in our image and let them have dominion. I want to tell you that you are made in the image of God. Yes. Before man could do anything, even Adam, he was made in the image of God. So I want to encourage you today ukuthi understand umuntu owuye. Ungavumeli izinto ozenzile eziyi-success noma eziyi-failure zikutshela ukuthi wena ungubani. Hallelujah. Amen. Those things, ama-results wakho ka-matric awakudefine. Awakudefine. They must not define you. They must not define you. Many matriculants, I hear people when they're standing here, they're even encouraging you for varsity. They are saying, Mofika varsity, but the truth of the matter is not all of us here are going there. And ukuthi awuyanga must not define you. Ukuthi umngani wakho uthola ama-distinction ayingaki, it must not define you. It is just a curve. Hallelujah. So who we are is drawn from the eternal God. Lo muntu owuye is drawn from who God is. And that should be your definition. Mawuphuma la, even nangelanga lokuphuma kwephepha, no matter which results you are going to get, remember this. Ukuthi I am made in the image of God. I am a child of God. Before you are a matriculant, you are a child of God. Before uzosebenza mhlawumbe ube psychologist and whatever, ube student sakuphi, you are a child of God. Tapelo said something that was very powerful, and he said that the most challenging thing ukuthi ufunde and ube umuntu ofundekile in a space where you are a child of God. Because ukuba isifundiswa is not who you are. But being a child of God, that's who you are. So if you draw from that, it will allow you to stand and prepare you even for storms that are going to come, because everything that grows more cooler, the more you grow, the more there are more challenges that you will encounter. And some of us, they have been through a lot even in our young age, and those things we have allowed them to define us. That is why uthola umuntu omunye uhleli la akaziboni afika ku-matric. Why? Because i-circumstance yakho, you have allowed it to define you. And I love what God is telling Jeremiah. Uthi, I knew you before you were formed in your mother's womb. And I made you a prophet. Now Jeremiah, he didn't know that God ordained him to be a prophet. So number two, uNkulunkulu manje uvezela uJeremiah his purpose. Why were you born? Why are you here? I've ordained you to be a prophet, Jeremiah. So uNkulunkulu unikeza uJeremiah a reason of life in a time where uJeremiah, he's confused. He doesn't know where he is going. A lot of things are happening in his environment, and God is saying to him, "Before I knew you, before I formed you, I knew you. Before you were even in your mother's womb, I knew, and I ordained you to be a prophet." So uNkulunkulu sets out i-purpose kaJeremiah. Ukuthi the reason why you are here, it is to speak my word. The reason why you are here, ukuthi uzosebenzela mina. I've set you as a prophet. And I said to you, the biggest second question in life is to answer the reason of your being. Why are you here? Why are you here? Everything has a purpose. And you too have a purpose. Why are you here? Myles Munroe once said, the most tragic thing in life is not death, but it is life without a purpose. Uthi thina sicabanga ukuthi into ebuhlungu ukufa, ukulahlekela umzali. Uthi into ebuhlungu ukuthi uphile ungazi ukuthi uphilelani. Uphile nje. So if you find your purpose and your purpose is found in God, you will be able to know your reason why you are here above your results, above being a matriculant, above performing academically. Hallelujah. So our purpose is found in God. We see God atshela uJeremiah ukuthi wena, you are a prophet. Even njengoba uhleli la, ngiyazi si-applyile for a lot of things. Some of you, you have big dreams. You want to be a pilot, you want to be a doctor. The Bible says many are the plans of men, but the plans of the Lord prevail. I want you to remember these words. Ukuthi whatever ozoyithola after January, mhlambe uzothola bo deferred or declined from universities. Remember ukuthi wena, your purpose is from the Lord. Go back to God and ask him, "Nkulunkulu, why am I here? Ngizokwenzani? Yes, I've applied for law and UJ did not take me. I thought I would be a lawyer. Oh God, what am I? Ufuna ngenzeni?" And that would make you ukuthi ube content nokuthi ukwazi ukuma, because empilweni it is not what we have or what we have attained that causes us to stand, but what makes us to stand is who we are. What will make you to stand is understanding who you are. Jesus, when he came to earth, there were a lot of things that were happening even in his time. Even masekalambile, uSathane appeared to him. Ukuthi, "If you are the Son of God, turn these stones and make them bread." There, uSathane was questioning the identity ga Jesu. And because Jesus knew who he was able to say, "Yes, correctly, you've said I'm a son of God, but men cannot live by bread alone." I want to tell you, ukuthi, there are things even right now that are happening in your life that are making you to question a lot of things, and you are in an age where ufuna ukuzazi ukuthi ubani, and you find yourself dressing in a certain way, talking in a certain way, doing certain hairstyles, because you want to be a certain somebody. You want to have a specific or a certain image that you carry out. But I want to tell you something, ukuthi who you are, you will never find ku TikTok. Who you are is not in Facebook. Yebo. It is not ku WhatsApp. It is not ku Twitter. It's not in ku Instagram. It is embedded, it is hidden in God. And I want to encourage you as children of the Lord, to continue with your journey from the Lord. And take it from somebody who matriculated and who went to varsity ukuthi i-life i-rough out there. If you think ukuthi ukulala ungadlanga, it's tough. Wait until you go out there and be alone, where your mother is not there, where your friends are not there, where you are alone. And you'll be experiencing life in all different aspects. And that would want you to understand ukuthi ubani and why are you here. Hallelujah. So we are going to read our last scripture. It's Ecclesiastes chapter 10. I mean, chapter 9, from verse 10 to verse 11. So today I'm giving an assignment to go back and ask God, who am I? Why am I here? Ngizokwenzani? Because one person said, if you don't know a purpose of something, uzoyi-abuse. You will abuse it. If awuyazi into ukuthi kufana menganikeza umntanami ifone, uzoyishaya phansi, because why? Mncane, akayi-understand i-purpose yani ye-phone. Whatever will give him, he will play with it because they don't understand. Then mina ngimdala, I would be quick to run to him because ngiya-understand ukuthi it's something valuable, it's something important. And that's how important, and that's what is happening today. Ukuthi after matric, people feel like, ah, it's over or sengiqedile, because you have not found your reason or your purpose of life. That is why uzodlala ngempilo yakho. Izinto mezingahambi according to how you wanted izinto ukuthi zibe ngakhona, you will start taking drugs, drinking, doing stuff that even ezizoshoka nabazali bakho. Hallelujah. So I'm giving you two assignments to go and search ukuthi who am I and why am I here? Why am I here? And those two questions, they will make you to stand. I promise you. They will make you to stand no matter what. They will make you to stand no matter what. Uyabona mase wazi ukuthi why am I, uwazi injongo yempilo yakho, you will not play with your life. You will not live haphazardly. You will not live somehow. Bazothi abanye mabayenza ezinye izinto, you won't even force it ukuthi no, let me not do this. But the anchor that you have or the relationship you have with God yiyo ezokubamba, and angeke kube buhlungu because nina niphila esikhathini lapho zonke izinto zizama ukunitshela ukuthi niyini, niyabobani. And in that process you need a hiding from the Lord. You need God to hide you. So I'm giving you this task ukuthi go and ask God in your private space ukuthi ngingubani and why am I here? Because there are things that you will want and you will not get, because uNkulunkulu akusinto akubekele yona, akusindlela afuna ukuthi uyihambe. But if you understand your purpose, you will go back and say and be like, vele bengasindlela bekumele ngihambe. Ecclesiastes chapter 9 verse 10. Amen. Ecclesiastes 9 verse 10. Whatever you do, do well. For when you go to the grave, there will be no work or planning or knowledge or wisdom. I have observed something else under the sun. The fastest runner doesn't always win the race, and the strongest warrior doesn't always win the battle. The wise sometimes go hungry, and the skillful are not necessarily wealthy. And those who are educated don't always lead successful lives. It is all decided by chance, by being in the right place at the right time. Hallelujah. My version says, verse 11, but time and chance happen to them all. So these are my closing words to say to you, the Bible is revealing to us ukuthi the race is not for the swift or laba abagijima kakhulu, nor the battle to the strong, nor bread to the wise, nor riches to men of understanding, nor favor to men of skill, but time and chance happen to them all. So I want to say to you ukuthi who you are and your purpose, They exist within the parameters of time. I know mhlampe wena uyazibuza ukuthi why ngizelelwe la ngizele khona, why ngizelwe manje. Those things uNkulunkulu did them deliberately ukuthi wena ngalonyaka lo ube uka matric. So I want to tell you ukuthi everything emhlabeni, including your purpose nokuthi wena ubani, it is governed by time. There was a time where you were born, boy, toddler. There was a time uka grade 1. Being ka grade 1 is isikhathi. Being 8 years old, being 9 years old it's time. Yesterday it's time. Last year it is time. Next year it is time. Everything emhlabeni, it exists within time. And the Bible tells us ukuthi opportunity and time happens to them all. So I want to encourage you ukuthi whatever opportunity you get today in your hands, ungadlali ngayo. Like, you had a chance ukuthi ube ka matric. Don't play with the time, because it is a time and it is an opportunity that might never come again. So everything ekhona, it exists within the boundaries of time. Uzophuma, abanye bazoya university, ungafiki udlale. Use the time wisely. Use the time wisely, because it might be an opportunity that will pass you and never come again. And iBhayibheli ngilithanda because likhuluma ngokuthi khona umuntu ozombheka ukuthi avele lo u-intelligent, that's why aye university. IBhayibheli lithi liyakuphikisa lokho ukuthi at some point and at some time you have an opportunity to accomplish something, and it is not for the wise, it's not for abo level 7. Mina at school I wasn't umuntu wama distinctions. I wasn't umuntu who was, ngathini, even my teachers did not even know me. And I found Jesus when I was 13. People bebathola ama certificates esikolweni, people bebabo number 1 esikolweni. Today you meet them and they cry. Now umangala ukuthi lo muntu lo masibheka se boarding school athola scholarship, what happened? Babhema insango, their life is wasted. Why? Because they were not found in Christ. When uhleli la, you have Christ and you have an opportunity of exploring and understanding and know who you are, and don't waste that opportunity that God has given you. Ukuthi ukuba a student akupromise ukuthi uzoba i-president. That's what the Bible is saying here, ukuthi lo benimshayela izandla ephanda imfundo nithi uye ozoba unumber 1, it does not guarantee ukuthi uzoba udoctor. Hallelujah. So when today you are here with an opportunity, I assure you there are a lot of people that I meet and you are shocked ukuthi angikhulumi ngomuntu bekuthiwa uyafeyila, umuntu bekaphasa kahle, umuntu bekaziwa, not us who were not known. But finding Christ and finding who I was in God and finding my purpose, it made me to stand even in times where people were like, "No, manje sekuyisikhathi soku-enjoy life, manje sowumdala." I know you will meet people abazothi, "No, sowumdala." Abanye benu bazonenzela ama-21st, banikeze ikhiya. But I want to tell you ukuthi your purpose is in Christ and who you are is found in Christ. And if you continue in Christ, I want to assure you ukuthi definitely impilo yakhe izophumelela. And I want to tell you ukuthi kuba no matric akusho ukuthi uphumelele. We can ask around. Ukuba no matric akusho, but impumelelo yakho is in Christ. Ukubambelela, ukuqhubeka, ukupersevere, and you cannot do that unless you have lost your touch with the Lord. And I'm here to encourage you ukuthi build your relationship with Christ. Build your relationship with the Lord. Because when you do that, you will find your purpose, you'll find who you are, and that would be an anchor yokuthi uqhubeke. Because ilife yakho ngeke iphelele university, uzohamba uyosebenza. And I know people as well from university who were doing well, who loved the Lord until babamba imali in their hands. Until basebenza, until angasahlala emaphupheni, angaseze grade com. Aba exposed to the issues of life. Uhlangane nomuntu uthi, mara wena, you were a man of God, what happened? Because elifini we go through stages, and throughout those stages you need Jesus. Buza abafundi, they thought ukuthi they are crossing over, and kavuka isivunguvungu in their crossing over. Just like you are in a point where you are crossing over to another stage of your life, and there will be storms that will arise on the way. And the Bible tells us ukuthi they called Jesus, and Jesus was able to calm the storms. To encourage ukuthi uyamdinga uKristu as a young person, uyamdinga, umdinga more than isitifiketi, umdinga more than ama-results, umdinga more than i-career yakho. And there are a lot of changes that will happen in your life. Manje there is that excitement, abanye they are not so excited because you are thinking, what is going to happen? What is going to, nihleli la, you have questions in your heads, you have questions. Abanye ba-anxious ukuthi what is going to happen to me. Omunye excited and usure ukuthi I will be doing medicine next year, and God is gonna burst your bubble. Some of you are not going to do what you want to do. I'm standing here, I didn't want to be a teacher, but God wanted me to be a teacher. So these are the things that I want you to carry in your heart, ukuthi impilo yakho akusiyona yakho, impilo yakho is connected to eternity, impilo yakho, it is God's, and therefore give fully your life to the Lord, ukuthi no matter what happens, no matter ama-results, not just results ka-matric. Some of the things will happen ukuthi you lose your parent, you lose your friend, you will have loss, you will have pains, you will have a lot of things that are going to happen to you. But above all things, I want you to carry this, ukuthi my life is in God. And ngifuna ukukuthembisa ukuthi yabona uNkulunkulu uthembekile. He is a faithful God. There are a lot of things that will happen to you that you will think they are unfair. Some things that will happen to you and you will look at them like, "But God, I don't deserve this." Ngiyakuthanda, but if you know who you are, you will stand. Unfair things that also beg and be like, "No, I can't do this God thing anymore. This is too much for me." And some of you nisesebancane to a point where you are not taking God seriously. You are not taking God serious. I mean, like, because there are things that you are looking up to. There is TikTok, there is this person that you are building. And God is going to break you to make the person that He wants you to become. And I want you to allow God. Some of you next year kuyomele uthathe i-gap year because uNkulunkulu uyakubona awukho ready for i-varsity. Akafuni uhambe ubuye. Ufuna uye varsity uqede. And that is the breaking of the Lord. Some of you ama results wakho ngeke kabe mahle. Kumele ubuyele emuva uyo upgrade. And that is the breaking of the Lord, ukuthi He wants to prepare you. Ufeela ngathi you are not prepared. And I want to tell you ukuthi allow God to prepare you. Allow God to prepare you because impilo out there, it is tough. It is so tough. It is so tough. As you grow, it will even get tougher. Omunye ucabanga ukuthi okay, mase ngizosebenza I will do whatever I want. Then life gets even more tougher. There are siblings that you must take care of. Abantwana basekini, thola ukuthi umama akasekho, ubaba wuwe manje omdala ekumele ume. So you must know who you are. And you must understand and know your purpose. Why are you here? So that i-life mengayenzeki ngendlela wena boyi-expecte ngayo, uchubeke ume. Because izinto vele ngeke zihlale zenzeka ngendlela. I'm sure manje you know, ne? Namhlanje there are things you have been hoping for that are not happening. And some of you, you are young or God has been too lenient with you to a point where our experience is so much in your life, and continue in the Lord. This is my encouragement to you, ukuthi this is the time. Uphila in the right time. You were born in the right family. Some of us are looking at our family background and you're like, why ngizalelwe emaphupheni? Why me? Why this? Why that? And the book of Jeremiah tells us, ukuthi I knew you before you were formed. It's not by mistake. UNkulunkulu akawayenza amaphutha. Thina sawenza amaphutha, but God doesn't. Ukuthi uze kanjani, uzalelwephi, uzalwe ubani. God was intentional from the beginning. He was intentional. And use that to encourage yourself. Use that to go up in life. Because some of these things yizo ezenza ukuthi sibuyele emuva, ukuthi hayi man, ngazalelwa emkhukhwini, umama wami washona, this and that happened to me, I was abused and all of that. Those things must not be a stone that makes you to fall. Instead, there must be a stepping stone that makes you to go higher. Today I say again, I challenge you, go back and find out who you are and find out why are you here, so that you don't abuse you, so that you know the greatest abuser, it's yourself, it's me. I am my greatest abuser. Mengidecide ukuthi mina ngizovuka namhlanje, angisafuni ukuba i-whatever engiyiyo, ngizovele ngiziphilelise. I am the one ophethe isikhiya of everything in my life. Izinto ezinye ezenzakalayo we don't have control over, but how I react, it has power. So I want to encourage you, don't give up. And you not giving up, it's determined ukuthi ukuphi. Lithi iBhayibheli, owakhela indlu yakhe edwaleni izoma, owakhe indlu yakhe in the sand izodilika. Dependa ngokuthi ukuphi. And fortunately, when you are in Christ, so whatever you are building, the journey that you are taking, it's upon the rock. And be strengthened, be strengthened in no matter what happens. Manje uDecember, uDecember manje, uDecember manje, and hold on to who you are. Don't lose lo muntu owuye kuKristu. Find your purpose, because sithola abantu bagcwele ema-tavern, and when you would sit down with them, they would cry. Abanye they express in tears, abanye they express in going to drugs, because everyone ufuna ukuvala isikhala enhliziyweni yakhe, and leso sikhala ufuna ukusivala, it's only God who can fill it, no one else. No one can fill the void in your heart. No one can fill. We look for things esizophephela kuzo, and there is a place called Jesus. And when you are there, remain. Qhubeka uhlale kuNkulunkulu. Ungavumi anything ikukhohlise. Ungavumi anything ikushifte. There are things or there are people who are still going to come to you and try ukuthi akususe kulento le wena oyibhekile. But continue. Uthi Paul, I press on to the mark of the high calling. And I'm here to encourage you to press on. Don't look at your friends. Don't look at what is happening around. Don't look at TikTok. Look at the Lord. And I want to uNkulunkulu. 5 years down the line, I will meet you and it will be whatever that you want to be. God is faithful. And phuma la uhambe uyofuna ukuthi what is my reason of life? What is my purpose? Why am I here? Who am ngingubani? And after that, you will be able to live your life in your maximum potential. Umama uthe everyone ola has a talent. But italent lakho exists within purpose and time. So italent lakho, there are people like our Brenda Fassie who were talented, but they died young. They abused who they are because the power of talent overcome them and they didn't know who they are. There are a lot of people who died young before their time because they did not know who they are and they did not know their purpose. Because ukuba ne-talent, it does not define who you are. It does not define who you are. And having a talent or having a specific skill, akupheleli lapho. You must be anchored in the Lord so that whatever God has put in you, ikhule kahle. Whatever God has put in you, it may mature. Bese ube ulo muntu lo uNkulunkulu afuna ukuthi ube wuye. Because with your talent alone, some of us sihleli la, we are intelligent naturally. But I want to assure you, your intelligence alone. Will not get you there. Will not get you there. But when you are in Christ, uNkulunkulu uzokuyenza ube disciplined, ube focused, wazi ukuthi ufunani. In Jesus' name. Amen.